Khazanin takokte buk sono lam sogote ishani channel ang tini video khlaimani karon kha ang kaisa mic order khlaimani sokaimani abono ang nirokno phungnai kanrok naitongni bike abono open khlai haika abono bike mobile connect khlai abono ang nirokno phungnai naitongni amon kemi pro order khlaimani mic mo bluetooth mic ta angke abono tabok nono khlogi phuna ro bisingo tama to angke tabok ke mic chara nang video khlai tongo amota heke oro bisingo sokai angke mic kani mawja angke ingka cable long tongo angke amno open connect khaini ke phone bai connect khani amno mayonai ingka mon yola angke amno on ma khani angke te or jaga OTG hi tongnai do OTG no open ma khlainai setting o thangai mobile ni setting o thangai aske ngai thanai ang abno tabok mic kenangke ang nono video khai phunai hello no khlai man nadi ani je mic connect jack or jaga green color ke pink khangke abo mic connect ja muskade angke abna test khlaimani onek kakal thangmani thangmando apane khorang khnai do slai slai ke bai khorang kanai do